מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף כ' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ' עמוד א', די לעצטע צען שורות, די לעצטע ווארט פון די שורה. תנו רבנן, מעשה בהלל הזקן. אבער לאמיר זיך קורץ דערמאנען די מחלוקת וואס מען געהאט אין די משנה. די משנה האט אונז געברענגט א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. א מענטש וואס האט אן עולת ראי', מעג ער דאס מקריב זיין אויף יום טוב צו מעג ער דאס נישט מקריב זיין אויף יום טוב? בית שמאי האט געזאגט ניין, ס'איז אסור, בית הלל האבן געזאגט יא ס'איז מותר. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, מעשה בהלל הזקן שהביא עולתו לעזרה לסמוך עליה ביום טוב, ער האט אריינגעברענגט זיין עולת ראיה בית המקדש, יום טוב, און ער וויל עס דא מקריב זיין. חברו עליו תלמידי שמאי הזקן, האבן זיך ארומגענומען דארטן שמאי הזקן זיינע תלמידים, אמרו לו האבן געזאגט צו אים, מה טיבה של בהמה זו, העי האלא, וואס וואס ברענגסטו דא? א קרבן עולה ווילסטו מקריב זיין? עולת ראיה? וואס מ'טאר עפעס מקריב זיין עולת ראיה? האבן זיי זיך געשטעלט אויף אים. אמר להם האט ער זיי געזאגט, ניין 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 זאלסטו וויסן, נקבה היא, ולזבחי שלמים הבאתיה. מפני דרכי שלום האט ער געטוישט און געזאגט, אה דאס איז א נקבה. א עולה קען דאך נישט זיין קיין נקבה. און פאר דעם זאגט ער דאס איז א נקבה, דאס איז א קרבן שלמים, דאס איז מיין שלמי חגיגה, און דאס האלטן ענק אויך מען מעג עס מקריב זיין, סאו אויף דעם קריגן מיר זיך נישט. איך פארשטיי ענק ווילן נישט איך זאל מקריב זיין א עולת ראיה. יא דאס קען איך פארשטיין, ווייל ענק האלטן דאך מען טאר נישט מקריב זיין. יא זאלסט וויסן ס'איז אלעס פיין און וואויל, וואס איך האב דא איז א נקבה, ס'איז א שלמי חגיגה, און פאר דעם זענען ענק אויך מסכים מען מעג עס מקריב זיין, און אלעס איז okay. און נאך מער, קשקש להם בזנבו, והלכו להם. צו אויפווייזן אז ס'איז א נקבה, ס'הייסט דאך נישט געווען קיין נקבה, יא ס'איז געווען א זכר ווייל ס'איז געווען א עולת ראיה, האט ער געמאכט כאילו ער הייבט זיך אן דארטן צו ווייזן, אה לאמיר דיך ווייזן אז ס'איז א נקבה. און די פאקט אליינס וואס ער איז געווען אזוי willing צו ווייזן, דאס אליינס האט מען געזאגט אה יא מיר גלייבן מיט דיך מיר גייען, ס'איז okay, פיין, דארפסט נישט אויפווייזן, והלכו להם זענען זיך געגאנגען. ס'הייסט ער האט נישט געוואלט מאכן קיין מחלוקת דא, האט נישט געוואלט מאכן קיין גאנצע געראטשקע דערפון, ס'האט פשוט געזאגט יא ס'איז א נקבה, און פארדעם זענען זיי זיך געגאנגען. ואותו היום גברה ידם של בית שמאי על בית הלל, יענעם טאג האט עס אויסגעזען ווי גברה ידם של בית שמאי על בית הלל, כאילו זיי זענען די שטערקערע, זיי האבן געוואונען. וביקשו לקבוע הלכה כמותן, האט מען טאקע געוואלט קובע זיין די הלכה איז אזוי ווי בית שמאי, אז א עולת ראיה מעג איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב. אבער והיה שם זקן אחד מתלמידי שמאי הזקן, ובבא בן בוטא שמו, איז געהייסן בבא בן בוטא, שהיה יודע שהלכה כבית הלל, הגם ער איז געווען מתלמידי שמאי, ער האט אבער געוואוסט אז די הלכה איז אזוי ווי בית הלל, איז ושלח והביא כל צאן קדש שבירושלים, האט ער דאס געלאזט אריינברענגען אין בית המקדש די אלע בעסטע צאן, די אלע בעסטע שעפעלעך, שעפסלעך, פון ירושלים, האט עס אריינגעברענגט והעמידם בעזרה האט עס אריינגעברענגט דא אין בית המקדש, ואמר האט אויסגערופן און געזאגט, כל מי שרוצה לסמוך, יעדער וואס וויל דא קומען מאכן סמיכה, יעדער וואס וויל דא מקריב זיין זיין קרבן עולה, יבוא ויסמוך, זאל קומען דא גיין מאכן סמיכה, זאל קומען מקריב זיין זיין קרבן. דאס הייסט ווי מען געדענקט אין די משנה, האבן זיך געקריגט בית שמאי בית הלל אויף צוויי points, ערשטנס צו א עולת ראיה מעג איך מקריב זיין, און אפילו ביי שלמי חגיגה ווען א שאלה מעג איך מאכן סמיכה. איז האט ער געוואלט ארויסברענגען די הלכות אזוי ווי בית הלל, סיי מען קען מאכן סמיכה, סיי מען קען ברענגען א עולה, האט ער דא אריינגעברענגט כל קוינס כל צאן קדש שבירושלים די אלע בעסטע שעפעלעך שעפסלעך פון ירושלים, ער ברענגט עס אריין און זאגט חברה, דער וואס וויל דא איך האב די בהמות, יעדער קען מקריב זיין, ווילסט מקריב זיין אן עולה זיי עס מקריב, ווילסט מאכן סמיכה זיי עס מקריב, פארוואס פשוט צו ווייזן אז הלכה איז אזוי ווי בית הלל. ואותו היום גברה ידן של בית הלל, יענעם טאג איז גברה, איז ער שטארק געווארן די ידן של בית הלל, וקבעו הלכה כמותם, האט מחליט געווען די הלכה איז טאקע אזוי ווי בית הלל, ולא היה שם אדם שערער בדבר כלום, און קיינער האט מער נישט complainט, קיינער האט נישט מער געדרייט מיט די נאז ער האט גע'פסק'נט, הלכה איז אזוי ווי בית הלל, אז אן עולת ראיה מעג איך מקריב זיין אויף יום טוב, און סמיכה מאכן אויפן בהמה מעג איך גיין מאכן. ציילט די גמרא, נאך א שטיק צייט, שוב מעשה בתלמיד אחד מתלמידי בית הלל, איז געווען נאכמאל עפעס א מעשה מיט א תלמיד פון איינער פון די תלמידים פון בית הלל, שהביא עולתו לעזרה לסמוך עליה, האט געברענגט דארטן זיין קרבן, זיין עולת ראי' אין בית המקדש, און ער וויל עס מקריב זיין. מצאו תלמיד אחד מתלמידי בית שמאי, געקומען דארטן איינער פון די תלמידים פון בית שמאי, אמרו לו, אמר לו, האט ער געזאגט צו אים, האלא, מה זה סמיכה? וואס איז סמיכה וואס דו מאכסט דא? אמר לו, האט ער אים צוריק געענטפערט, מה זה שתיקה? האלא, דו קענסט נישט זיין שטיל? כאילו ער זאגט אים, איך בין דאך א תלמיד פון בית שמאי, דו קומסט דא ברענגען דיין עולה, דו קומסט דא מאכן סמיכה, מען מעג דאס נישט טון, געבט אים אזא שיס אריין, מה זה סמיכה, וואס טוסטו דא? און מיט א קורצן שארפן ענטפערט ער אים צוריק, מה זה שתיקה? כאילו, וואס מיט שטילהייט? כאילו קענסט נישט בלייבן שטיל? שתקיה בנזיפה והלך לו. מיט די קורצע שארפע תשובה האט ער אים פארשיקט, כאילו יענער האט באקומען די message, והלך לו איז אים געגאנגען. אמר אביי זאגט אביי, הלכך האי צורבא מרבנן דאמר ליה חבריה מילתא, האסט עפעס א חשוב'ע איד האסט א צורבא מרבנן, וואס א חבר געט דיך א פליק אריין, דער חבר זאגט דיך עפעס וואס געפעלט דיר נישט, לא ליהדר ליה מילתא טפי ממאי דאמר ליה חבריה, גיי נישט זאגן מער ווי וואס דיין חבר האט דיך געזאגט. דאי אמר ליה מה זו סמיכה, דער תלמיד פון בית שמאי האט דאך געזאגט קורץ און שארף, מה זו סמיכה, וקא מהדר ליה האט ער אים צוריק געענטפערט, מה זו שתיקה. אבער יעצט גיין איבערקייען און צולייגן און מאכן די. לאז, ער האט געגעבן א קליינע דאס וועסטו אים עפעס צוריקענטפערן, די זעלבע זאך וואס ער האט דיר געזאגט, די קורץ און שארף, דאס וועסטו אים צוריקענטפערן אויכעט. אבער הייב נישט אן א גאנצע גראטשקע און מאכן א גאנצע מצב דערפון ווייל יענער האט דיך געגעבן עפעס א פליק אריין. זאגט די גמרא ווייטער, תניא, אמרו להם בית הלל לבית שמאי, בית הלל זאגט צו בית שמאי אזוי, לאמיר זיך קורץ דערמאנען וואס איז געווען אונזערע מחלוקת. די מחלוקת איז געווען, א עולת ראיה, מעג איך דאס גיין מקריב זיין אויף יום טוב, אדער ניין איך קען עס נישט מקריב זיין אויף יום טוב. בית הלל האט געהאלטן יא, קענסט מקריב זיין א עולת ראיה, בית שמאי געהאלטן ניין דו קענסט נישט מקריב זיין א עולת ראיה. דאס איז געווען קלאר, אויב האב איך א קרבן, וואס איז סתם, ס'איז א עולה, אבער איך ברענג עס ווייל ס'איז א נדר ווייל ס'איז א נדבה. חנוכה נאכמיטאג, האב איך מיך איינגעפאלן ווייסטו וואס, איך וויל גיין מקריב זיין א קרבן עולה. האסטו געמאכט א נדר, האסטו געמאכט א נדבה, און יעצט יום טוב וועסטו עס מקריב זיין. דאס איז כולי עלמא מודה אז מען קען דאס נישט מקריב זיין, אפילו בית הלל האלט אויכעט דאס קען איך נישט מקריב זיין. די מחלוקת איז נאר געווען ביי עולה וואס קומט לכבוד יום טוב, די עולת ראיה, אויף דעם האב איך געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל, מעג איך דאס מקריב זיין צו מעג איך עס נישט מקריב זיין. אזוי אויך ווען מען גערעדט פון א שלמים, די שלמים וואס קומט לצורך יום טוב, די שלמי חגיגה, אויף דעם האט יעדער איינער מסכים געווען, אוודאי קענסטו עס גיין מקריב זיין. שאלה איז געווען מעג איך יא מאכן סמיכה מעג איך נישט גיין מאכן סמיכה, אבער אוודאי מקריב זיין קען איך עס אויכעט. ווען ס'קומט צו שלמים, וואס די שלמים געקומען וועגן א נדר וועגן א נדבה, דארט האט מען שוין געהאט צוויי ברייתות, אדער מען געהאט עולא מיט רב יוסף האט געברענגט א ברייתא וואס זיי האבן געזאגט ניין, ווילאנג ס'איז א נדר מיט א נדבה, אפילו ס'איז א שלמים, זאלסטו וויסן קענסט עס נישט גיין מקריב זיין. מה שאין כן רבי שמעון בן אלעזר געהאלטן יא, מעגסט עס יא גיין מקריב זיין. דאס איז געווען די מחלוקת וואס מ'האט געלערנט ביז אהער. אבער יעצט קומט בית הלל און רעדט צו בית שמאי. תניא, אמרו להם בית הלל לבית שמאי. איך פארשטיי נישט, די מחלוקת וואס מיר האבן דא ביי עולת ראיה, מעג איך עס יא מקריב זיין, מעג איך עס נישט מקריב זיין? פרעגט אים לכאו' קען איך דא מאכן א קל וחומר. און ער זאגט אים אזוי, ומה במקום שאסור להדיוט, מותר לגבוה, מה דאך א נארמאלע שבת, וואס דער הדיוט, ער זאגט ווייסט וואס איך דארף מאכן א טשולענט, איך וויל גיין קאכן, זאג איך אים רבי איד ניין דו קענסט עס נישט טון, איי עס איז צורך אוכל נפש, יא ביסט גערעכט, אבער צורך אוכל נפש איז נישט דוחה את השבת, און פאר דעם אז דו ווילסט גיין קאכן אויף שבת, זאג איך ס'איז אסור, אבער צורך אוכל נפש פון די מזבח, איך דארף מקריב זיין מיין קרבן תמיד של שחר, מיין קרבן תמיד של בין הערביים, מיין קרבן מוסף, אוי אוודאי קענסטו עס גיין מקריב זיין. דאס הייסט, ער האט א שטערקערע חלק, ער האט א שטערקערע כח, און ער קען אפילו מבטל זיין דעם שבת. צורך אכילת מזבח איז שטערקער, און איך קען יעצט גיין מקריב זיין מיין קרבן עולה, איך קען מקריב זיין מיין קרבן מוסף, איך קען אלעס טון. אבער צורך מענטש אליינס, אוכל נפש, זאג איך אויף שבת ניין. און פאר דעם טענה'ט בית הלל, ומה במקום שאסור להדיוט, מותר לגבוה, מה אויף שבת, וואס פאר'ן הדיוט פאר צורך אוכל נפש איז עס אסור, אבער צורך גבוה, אכילת גבוה איז עס מותר. מקום שמותר להדיוט, יום טוב, וואס די הדיוט מעג יא גיין מאכן צורך אכילה, אינו דין שמותר לגבוה. ליגט דאס נישט אין דעם אז צורך גבוה אוודאי קען איך אויך גיין, און אויב אזוי זאל איך קענען גיין מקריב זיין א קרבן עולת ראיה? וואס קומסטו מיר זאגן בית שמאי? עולת ראיה ניין דאס קענסטו נישט מקריב זיין. אבער קען איך מאכן א קל וחומר? מה דאך אויף שבת וואס דער מענטש מעג נישט קאכן פאר זיך, איך מעג נישט מאכן צורך אוכל נפש, מעג איך מאכן צורך אכילת מזבח? יום טוב וואס איך מעג מאכן צורך אוכל נפש, אוודאי ליגט אין דעם אז איך מעג אויך מאכן צורך אכילת גבוה. און אויב אזוי לכאורה די עולת ראיה וואלט געדארפט זיין מותר. אמרו להם בית שמאי, זאגט בית שמאי, יא, אבער איין מינוט, נדרים ונדבות יוכיחו. בית הלל איך פארשטיי דיך נישט. דו זאגסט צורך גבוה איז יעצט אלעס מותר, אבער זעהסט דאך אז נישט, נדרים ונדבות, זעה איך דאך שמותר להדיוט, ואסור לגבוה. אויף יום טוב, ווען די הדיוט מעג גיין פאר זיך קאכן צורך אוכל נפש, קען איך נאכאלץ נישט גיין מאכן צורך גבוה און גיין מקריב זיין נדרים ונדבות, און דו ביסט דאך מסכים אויף דעם. קומט דאך אויס אז איך קען נישט זאגן, אה, מה דאך דער מענטש קען, קען איך אויך מאכן צורך גבוה. ווייל אויב קען איך מאכן צורך גבוה, וואלסטו דאך אויך געדארפט מסכים זיין אז נדרים ונדבות מעג איך גיין מקריב זיין. אבער למעשה דו ביסט דאך אויכעט מסכים אז מען קען נישט. אמרו להם בית הלל זאגן בית הלל ניין ניין ניין, גיי מיר נישט צושטעלן די צוויי זאכן. מה לנדרים ונדבות שאין קבוע להם זמן. נדרים ונדבות בין איך טאקע מסכים מען קען זיי נישט מקריב זיין אויף יום טוב, אבער די סיבה פארוואס מען קען זיי נישט מקריב זיין אויף יום טוב איז, ווייל זיי האבן נישט קיין שייכות צום יום טוב, זיי זענען נישט קבוע להם זמן, ס'ברענט נישט יעצט, האסט געמאכט א נדר, האסט געמאכט א נדבה, האסט גענוג צייט דאס גיין מקריב זיין, עס קומט נישט יעצט אויף יום טוב דאס גיין מקריב זיין. תאמר בעולת ראיה שקבוע לה זמן, מה שאין כן עולת ראיה, וואס איז אוודאי יא קבוע להם זמן, איז דאס די זעלבע זאך ווי צורך אוכל נפש. דאס הייסט טענה'ן בית הלל צוריק צו בית שמאי, ביסט גערעכט טאקע אז מיר זענען מסכים, ווען ס'קומט צו נדרים ונדבות קען איך עס נישט מקריב זיין אויף יום טוב. און איך וועל דיר מסביר זיין, ווייל די איינציגסטע זאך וואס די תורה האט מתיר געווען אויף יום טוב איז נאר צורך אוכל נפש, א זאך וואס איך דארף יעצט האבן פאר יום טוב. די קרבנות נדרים ונדבות, וואס פאר שייכות האבן זיי צו יום טוב? דאס האב איך גענוג צייט דאס גיין מקריב זיין, פארדעם קען איך עס נישט מקריב זיין. מה שאין כן עולת ראיה, דאס איז א חלק פונעם יום טוב, ליגט דאס אין צורך אוכל נפש, אויב אזוי דאס דארף זיין מותר. אמרו להם בית שמאי, זאגט בית שמאי, ניין ניין ניין, אף זו אין קבוע לה זמן. די עולת ראיה איז אויך נישט דווקא געדריקט אויף צייט, דתנן, מי שלא חג ביום טוב הראשון של חג, חוגג והולך כל הרגל כולו, ויום טוב האחרון של חג. ס'איז דא extension, מ'דארף נישט נאר מקריב זיין די עולת ראיה אויפן ערשטן טאג יום טוב אליינס, האסט גאנץ יום טוב וואס דו קענסט עס מקריב זיין. און אויב אזוי לכאורה וואלט עס געווען א סיבה אויף צו אסר'ן. אמרו להם בית הלל זאגט בית הלל אף זו קבוע לה זמן. ביסט גערעכט טאקע ס'איז נישט געבינדן אויף איין טאג, אבער ס'האט נאכאלץ א קביעת זמן, ס'איז נאכאלץ געדרוקט מיט צייט, דתנן עבר הרגל ולא חג, אינו חייב באחריותו. א מענטש וואס האט נישט מקריב געווען קיין עולת ראיה, קען נישט קומען שפעטער ווייסט וואס צוויי דריי וואכן נאך יום טוב, אה לאמיר עס יעצט מקריב זיין, פארפאסט איז פארפאסט. און פאר דעם טענה'ט בית הלל, איז דאס א חלק פון צורך יום טוב? איז דאס פון די משפחה פון צורך אוכל נפש? און פאר דעם האב איך א גוטע קל וחומר צו דיך, און איך זאג דיר נאכאמאל, מה דאך אויף שבת, וואס צורך אוכל נפש קען איך נישט עסן, איך קען נישט גיין קאכן, איך קען נישט גיין באקן אויף שבת, קען איך מאכן צורך אוכל פונעם מזבח? אוודאי אויף יום טוב וואס איך קען מאכן פאר זיך אליינס, יא, זאכן וואס זענען connected צום יום טוב, קען איך קאכן פאר זיך אליינס, איך מעג מאכן צורך אוכל נפש. אוודאי ליגט אין דעם אויך צורך אכילת מזבח. נישט יעדע צורך אכילת מזבח, אבער כאטשיג די זאכן וואס זענען געדרוקט, די זאכן וואס איך דארף יעצט מקריב זיין, אזוי ווי צורך אוכל נפש קען איך מאכן זאכן וואס איך דארף יעצט האבן פאר יום טוב, איז די זאך וואס איך דארף יעצט מאכן קען איך מקריב זיין. און פאר דעם טענה'ט בית הלל צו בית שמאי, לכאורה בית שמאי וואס טוט זיך דא? פארוואס האלטן ענק אז א עולת ראיה קען איך נישט מקריב זיין? אמרו להם בית שמאי, זאגט בית שמאי, ווייסטו וואס? איך הער וואס דיין טענה איז, לאמיר זאגן מיר זענען מסכים צו דיך, אבער והלא כבר נאמר לכם ולא לגבוה. די תורה זאגט אונז דאך, אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם. ווען איז דא די היתר פון צורך אוכל נפש, וואס דו ווילסט יעצט אריינרוקן אין דעם די עולת ראיה? דאס איז דאך נאר ווען ס'איז לכם, און לכם מיינט דאך ולא לגבוה, און אויב אזוי מהיכא תיתי זאל איך יעצט קענען דא גיין מקריב זיין א עולת ראיה? אמרו להם בית הלל, זאגט בית הלל, יא, ביסט גערעכט טאקע שטייט לכם, און בעצם וואלט נאר געשטאנען לכם ביסט גערעכט וואלט עס געמיינט נישט לגבוה, אבער והלא כבר נאמר לה', די תורה זאגט אונז אבער אין א צווייטע פסוק וחגותם אותו חג לה', און פון דעם לה' לערן איך כל דלה', יעדע זאך וואס איז לה', אבער ס'איז דאך ענליך צום חג, צום קרבן חגיגה, דאס הייסט ס'איז א זאך וואס איך מוז יעצט מקריב זיין לכבוד יום טוב, נישט סתם א נדר מיט א נדבה, נאר ס'איז ענליך צום חג, די עול, די שלמי חגיגה, אזא זאך קען איך מקריב זיין. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך זאל עס קענען מקריב זיין, און פאר דעם טענה'ן בית הלל צו בית שמאי, וואס האלטן ענק אז ס'איז אסור צו גיין מקריב זיין א עולת ראיה? די תורה זאגט אונז לה', און אין די לה' ליגט אינעווייניג יעדע זאך וואס איז ענליך צו דעם. און פאר דעם האלטן מיר זאלסטו וויסן, א עולת ראיה מעג איך גיין מקריב זיין. איי וועסטו פרעגן אם כן מה תלמוד לומר לכם, פארוואס אויב אזוי שטייט אין פסוק לכם? וואס לכם איז דאך משמע נאר פאר מיך און נישט פאר גבוה, אבער דו קענסט דאך נישט לערנען יעצט נישט פאר גבוה ווייל למעשה פאר גבוה מעג איך יא. זאגט ער לכם ולא לכותים, לכם ולא לכלבים. די תורה וויל מיך אויסלערנען מיט די לכם א צווייטע לימוד אינגאנצן, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט גיין מאכן א זאך פאר דיין הונט, קענסט נישט גיין מאכן א זאך פאר דיין גוי. דאס וויל די תורה מיר אויסלערנען. אבער ווען עס קומט צו עולת ראיה, זאגט בית הלל צו בית שמאי זאלסטו וויסן, מען מעג גיין מקריב זיין א עולת ראיה, דאס ליגט אין לשם, און ווי לאנג די לשם איז ענליך צו די חג, ס'איז ענליך צום חגיגה, מעג איך דאס גיין מקריב זיין. זאגט די גמרא ווייטער, אבא שאול אומר בלשון אחרת, אבא שאול האט געהאט די גאנצע שמועס וואס מען האט דא געהאט ביז אהער, אביסל אויף א אנדערע לשון, און ער זאגט אים אזוי, מה במקום שכירתך סתומה, כירת רבך פתוחה, מה דאך אויף שבת, וואס דיין אויוון אדער די פלאץ וואו דו קאכסט איז ליידיג, ס'איז צוגעמאכט, דו האסט גארנישט אויף דעם, אבער כירת רבך פתוחה, איז דאך די מזבח אפן, און איך גיי דא מקריב זיין קרבנות שבת. במקום שכירתך פתוחה, אויף א פלאץ וואס דיין אויוון, דיין קאך איז אפן, אינו דין שכירת רבך פתוחה, מאכט עס נישט קיין סענס דעמאלס אז דיין רעבינ'ס הייסט די מזבח זאל זיין אפן און איך זאל קענען נעמען דעם עולת ראיה, וכן בדין פאר דעם מוז דאך זיין שלא יהא שלחנך מלא ושלחן רבך ריקן. דאס הייסט די זעלבע טענה וואס מען האט ביז יעצט אהער געהאט מיט א קל וחומר, זאגט אבא שאול איבער די זעלבע זאך, פשוט די לשון איז אביסל אנדערשט. ער וויל ארויסברענגען די זעלבע פוינט. מה דאך אויף שבת וואס דו קענסט נישט קאכן, דיין קאך איז צוגעמאכט, דיין אויוון איז צוגעמאכט, דיין פלאץ וואו דו באקסט, וואו דו קאכסט איז פארמאכט. כירת רבך איז אפן, די מזבח איז אפן, דו קענסט מקריב זיין מוספין, קענסט מקריב זיין קרבן תמיד של שחר, תמיד של בין הערביים. אויב אזוי אוודאי אויף א פלאץ וואו דו מעגסט יא קאכן, אוודאי מוז זיין די מזבח אפן, און אויב אזוי זאל איך קענען ארויפלייגן דעם עולת ראיה דארטן אויכעט. יעצט די גאנצע תשובה וואס מ'האט יעצט דא געהאט, אה, אבער דו ביסט דאך אויך מסכים אז מ'קען נישט אלעס לייגן אויפן מזבח, די שמועס טרעפט זיך דא נישט. ביז דא גייט אבא שאול'ס ווערטער. און אויף דעם פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, לכאורה זאגט אבא שאול די זעלבע זאך וואס מ'האט געהאט ביז אהער, וואס איז דא דער חילוק צווישן די צוויי לשונות? אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, מר סבר נדרים ונדבות קרבין ביום טוב. אבא שאול האט געהאלטן אז לפי בית הלל קען איך גיין מקריב זיין נדרים ונדבות אויף יום טוב. און לכאורה מיינט עס אפילו נדר וואס איז געווען פאר עולה קען איך אויך מקריב זיין, א נייע שיטה וואס מען האט נאכנישט געהאט ביז אהער. קומט דאך אויס, קען ער נישט קומען טענה'ן, אה, דו בית הלל וועסט מיר זאגן אז איך מעג גיין מקריב זיין זאכן מזבח אויף יום טוב, וואס מיט נדרים ונדבות, מען מעג עס נישט, ווייל אבא שאול האט געהאלטן מען מעג עס יא מקריב זיין, און פאר דעם קומט ער נישט מיט א טענה צוריק, קומט נישט בית שמאי זאגן, אה, מיר האבן א קשיא אויף דיך. אין די ערשטע לשון איז געקומען בית שמאי מיט א counter answer, דו וועסט מיר זאגן אזוי? פרעגט בית שמאי איין מינוט בית הלל דו שטימסט אויך נישט אינגאנצן ווייל דו האלטסט דאך אז נדרים ונדבות מעג איך נישט. אין אבא שאול'ס הסבר איז בית שמאי נישט געקומען צוריק ענטפערן צו בית הלל. ווייל בית שמאי האט געזען אז בית הלל איז consistent. בית הלל זאגט זאלסטו וויסן, מה דאך דער מענטש מעג נישט קאכן אויף שבת, מעג איך יא אויפן מזבח. איז אוודאי יום טוב וואס דער מענטש מעג, מעג דער מזבח אויכעט, און דער מזבח מעג טאקע אלעס. קען נישט קיין בית שמאי פרעגן, עס דו האסט סתירה אין דיינע אייגענע ווערטער, ווייל לפי אבא שאול איז נישט דא קיין סתירה אין בית הלל, און זיי האבן טאקע געהאלטן אז יעדע זאך מעג איך מקריב זיין אויף יום טוב. מה שאין כן למעשה אבער דער ערשטער תנא קמא געהאלטן די ערשטע שמועס וואס מ'האט דא געהאט, האט ער געהאלטן אז אין קרבין ביום טוב, אז נדרים ונדבות קען איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב, און פאר דעם קומט בית שמאי טענה'ן בית הלל, בית הלל איך הער דיין טענה, איך הער דיין קל וחומר, אבער ענק אליין שטימען נישט, איז בית הלל צוגעקומען מיט א תירוץ מסביר געווען די חילוק, ס'איז דא נדרים ונדבות, און ס'איז דא אנדערע קרבנות וואס זענען יום טוב'דיגע קרבנות. אבער לפי אבא שאול האט מען נישט געדארפט האבן די גאנצע שמועס, ווייל ער האט געהאלטן אז אין בית הלל, זאלסטו וויסן איך קען מקריב זיין אפילו נדרים ונדבות קען איך מקריב זיין אויף יום טוב. אמר רב הונא, זאגט רב הונא, לדברי האומר נדרים ונדבות אין קרבין ביום טוב. לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז נדרים ונדבות קען איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב. ווען איך זאל דא מחליט זיין אויף חנוכה איך וויל דא גיין ברענגען א קרבן, קען איך נישט אריינשפאצירן די ערשטע טאג יום טוב, כהנים, כ'האב מיין קרבן, זיי עס מקריב פאר מיך. און די שאלה איז פארוואס נישט? און אויף דעם זאגט ער, לא תימא מדאורייתא מיחזא חזי, קום מיר נישט דא זאגן, מדאורייתא וואלט עס בכלל נישט געווען קיין פראבלעם, תורה זאגט אונז לשם, לשם מיינט יעדע זאך וואס פארן אייבערשטן, און פאר דעם קען איך דאס מקריב זיין אויף יום טוב. נאר רבנן הוא דגזרו בהו גזירה, ס'איז א גזירה דרבנן שמא ישהה. איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, רבנן האבן דא געמאכט א גזירה גיי נישט ברענגען דיינע נדרים ונדבות, פארוואס? ווייל דו מאכסט זיך א חשבון ווען האב איך צייט? יום טוב האב איך צייט. עסטו גיין אלעס אפשטופן אויף יום טוב, שפעטער אויף יום טוב למעשה עסט נישט קענען מקריב זיין, עס איז זיין עפעס א אונס, עסט ווערן קראנק, whatever די מעשה איז עסט נישט קענען מקריב זיין דיין קרבנות, קומסטו צו צו בל תאחר, פארדעם זאגן רבנן, גיי נישט מקריב זיין דיין נדרים ונדבות אויף יום טוב. אויף דעם זאג איך דיר גיי נישט זאגן דאס איז די סיבה, אלא אפילו מדאורייתא נמי לא חזי, זאלסטו וויסן מדאורייתא איז עס אויך נישט גוט, מדאורייתא קענסטו עס אויך נישט גיין מקריב זיין. פארוואס? וויבאלד די תורה זאגט אונז טאקע לשם, אבער די לשם מיינט, ס'מוז זיין דומה דחגיגה, ס'מוז זיין א זאך וואס איז זמנו קבוע, און נאר אויף דעם האט די תורה מיר געגעבן א היתר, דאס קענסטו גיין מקריב זיין. א זאך וואס איז זמנו קבוע, דאס מעגסטו גיין מקריב זיין. א זאך וואס איז נישט זמנו קבוע, דאס קען איך נישט גיין מקריב זיין. איי וועסטו פרעגן איין מינוט. זאגסט מיר אזוי, נדרים ונדבות קען איך נישט מקריב זיין, פארוואס? ווייל ס'ליגט נישט אין לשם, ס'ליגט נישט, ס'איז נישט קיין דומה לחגיגה. אבער איין מינוט, ווען איך זאל שטיין אין מיין גארטן, און איך וויל דא גיין שעכטן א בהמה כדי איך זאל האבן פלייש, מעג איך דאס טון? און פארוואס קען איך נישט אריינשפאצירן אין בית המקדש, און געבן מיין שלמים דא איך וויל עס גיין עסן, נאר דו זיי עס מקריב פאר מיך? וואס איז דאס אנדערשט? און אויף דעם גייען מיר זען שפעטער, אז די גאנצע זאך וואס איך האב א קרבן איז מיינס, איז באמת נישט מיינס, ס'איז משולחן גבוה קא זכו, איך באקום נאר וואס דער אייבערשטער געבט מיר פון זיך, okay דער אייבערשטער נעמט א שטיקל פון זיינס און ער געבט עס פאר מיך, און פאר דעם קומט אויס ווען איך גיי דא שעכטן, שעכט איך טאקע נאר לשם, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וועלכע לשם איז מותר, דאס איז נאר די לשם וואס איז דומה לחגיגה, דאס איז נישט קיין גזירה דרבנן, דאס איז א דאורייתא, אז זאלסטו וויסן וואס איז מותר, דאס איז נאר לשם, אבער די לשם מוז זיין דומה לחגיגה, ס'מוז זיין זמנו קבוע. און אויף דעם וועל איך דיר ברענגען א ראיה אויכעט. דהא שתי הלחם דחובת היום נינהו, די שתי הלחם וואס מען ברענגט שבועות. איינס גייט צום כהן גדול, איינס פארטיילן זיך די כהנים נאכדעם וואס מען האט געמאכט די תנופה. און די שאלה איז ווען באק איך דאס? די הלכה איז, די באקן מוז זיין פאר יום טוב, איך קען נישט קומען אויף שבועות גיין באקן מיין שתי הלחם. און אויף דעם זאג איך דיר, לכאורה פארוואס נישט? ווילסטו מיר זאגן די סיבה פארוואס איך קען נישט ברענגן קיין קרבנות, איך קען נישט ברענגן קיין נדרים ונדבות, איז נאר וועגן שמא ישהה, א גזירה דרבנן זאל מורא געהאט דאס אלעס פשוט פארשלעפן? אויף דעם זאג איך דיר, און פאר דעם וואלט דאס אויך געווען א סיבה פארוואס איך מעג נישט באקן אויף יום טוב, ווייל שמא ישהה. אויף דעם זאג איך דיר ניין, וליכא למיגזר שמא ישהה. ביי יום טוב פאסט נישט קיין שמא ישהה. ביי שבועות צו זאגן אה, דו גייסט נישט מאכן א שתי הלחם אויף שבועות, פאסט נישט, ווייל די גאנצע מצוה איז דאך פון שבועות אליינס, און פאר דעם צו זאגן אז מען טאר נישט באקן ווייל שמא ישהה, פאסט נישט. און אויב אזוי פארוואס טאקע מעג איך נישט, די הלכה איז דאך ואינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב. אלא מאי די סיבה פארוואס עס איז טאקע נישט דוחה, איז וויבאלד די תורה זאגט אונז לשם, און די איינציגסטע היתר אויף עובר צו זיין איז נאר זאכן וואס איז זמנו קבוע וואס איז היינט. היות די באקן קענסט דאך מאכן פון פאר יום טוב, שטייט נישט אז עס מוז ווערן געבאקן היינט, אויב אזוי איז דאס נישט קיין זמנו קבוע פון היינט, פעלט דאס אין לשם. אין די מינוט ווען א זאך איז נישט זמנו קבוע איז דאס נישט דומה לחגיגה, קען איך עס נישט מקריב זיין, קען איך עס נישט באקן. און זעסטו פון דא אז די דין וואס איך קען נישט טון א זאך היינט איז נישט אלס א גזירה דרבנן, ווייל די גזירה וואלט נישט געפאסט ביי שבועות, און אויב אזוי וואלט איך יא געמעגט באקן אויף שבועות. נאר די ווארט איז, ס'מוז זיין א זאך וואס איז זמנו קבוע. און נאר א זאך וואס איז זמנו קבוע דאס מעג איך גיין טון היינט, ווי נדרים ונדבות, ווי עולת ראיה, ווי שלמי חגיגה. מה שאין כן נדרים ונדבות, וואס דאס איז נישט זמנו קבוע, דאס מעגסטו טאקע נישט גיין מקריב זיין אויף יום טוב. זאגט די גמרא נאכאמאל, איבעיא להו לדברי האומר נדרים ונדבות אין קרבין ביום טוב. ווייטער, לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז נדרים ונדבות קען איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב. עבר ושחט מאי. וואס ווען דער מענטש איז געגאנגען, סאם האו עס איז געווארן גע'שחט'ן זיין קרבן, יעצט די שאלה איז קען איך דא גיין מאכן זריקה קען איך נישט גיין מאכן זריקה. רבא אמר, זורק את הדם על מנת להתיר בשר באכילה. רבא זאגט, קוק אהער, דו האסט דאך דא פלייש, וואס די פלייש וועט נאר ווערן מותר באכילה נאכן זריקה, איז דאס דאך פארט צורך אוכל נפש, איז איך ווייס דו ביסט דא עובר אויף א דרבנן ביים גיין שפריצן דעם בלוט, אבער צורך אוכל נפש בין איך דיר מתיר. יעצט, רבה בר רב הונא אמר, רבה בר רב הונא זאגט, זורק את הדם על מנת להקטיר אימורים לערב. רבה זאגט, אוודאי דאס וואלט געווען א גוטע סיבה. ווי רבא זאגט, כדי צו מתיר זיין פלייש אוודאי מעג איך טון. נאר זאלסטו וויסן אפילו אין א פאל וואס איך קום נאר אויף מתיר זיין די אימורים אז איך מעג פארברענען די אימורים אויפן מזבח, דאס אליינס איז מיר גענוג אויכעט. פאר דעם אליינס וואלט שוין געווען א היתר, איך מעג גיין מאכן זריקה פארן קרבן פשוט צו קענען ענדיגן דעם קרבן און ארויפלייגן די זאכן די אימורים אויפן מזבח ביינאכט. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז דא די חילוק צווישן זיי צוויי? זאגט די גמרא זייער פשוט איכא בינייהו נטמא בשר או שאבד, ווען די פלייש, נישט די אימורים, די פלייש דאס איז געווארן טמא, דאס איז געווארן פארלוירן, די שאלה איז יעצט קען איך דא מאכן די זריקה צו קען איך נישט מאכן די זריקה, ס'איז געווארן טמא, ס'איז געווארן פארלוירן, קען איך יעצט ווייטער גיין צו נישט? לרבא לא זריק, לרבא די גאנצע היתר איז פשוט זאלסט קענען עסן, אה יעצט איז די מינוט וואס דו קענסט נישט עסן, האסט דאך דא דיין בשר שלמים וואס דו האסט מער נישט ווייל עס איז געווארן טמא צו עס איז געווארן פארלוירן. אימורים אליינס, דאס איז נישט קיין היתר אויף צו גיין ווייטער מאכן די זריקה, און אויב אזוי דארפסטו אויפהערן. מה שאין כן לרבה בר רב הונא, אפילו די פלייש איז געווארן פארלוירן, אבער ווילאנג דו האסט די אימורים, דאס אליינס די אימורים וואס דו גייסט פארברענען אויפן מזבח, דאס אליינס איז מיר גענוג א היתר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זרק, מעגסטו גיין שפריצן פון די בלוט אויפן מזבח.